Chapa. Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tunin jong gamsung thusoh ho hin seikit u hitin. Tuletua hi Kuki chate dinga da umtah ahilouva ahile, thusoh deium lou tahtah hi asoh laitah ahin. Hijeh chun kamipite ho, ahithei ahile thusei dan ithem u angai ti hi kaseidoh nomin, igamsung uva thilsoh ho hi eiho lunghang lheh jongleu hen, tuletua thil bol dan ithem lou uva ahile chun, imelma hovin amaho planning a success mongmong tai ti pa hi agel diu ahitah jeh in, neokhat ikisum diu angai ti jong hi kaseidoh nom kit in ahi. Tuni 4th February 2026 ahitan, ni li lhinna ahitan February a dinga jong hi, Meitei government semdoh ahita ti hi tunin hin sei u hitin, tunia chu mi tampin social media jat chom chom a hi focus kibol a sun nilhum keiya social media vekhalou ho loi in jong kive a, ahilouleh YouTube hihen TV a channel ho hijongle vettheina jouse kive a, ipi hung soh ding ham, Kuki chaten itobang decision ilah diu ham ti pa hi mi jousen kilungthei a, kivesoh kei a, thil ahung soh phat na chu ideilou lamtah a hi thil ahung soh kit tan ahile, mipi sentiment hi ahung sang lheh jeng tan, janlhah a jong chu imu soh kei u ahin, video masa a jong chu kana vetsah tan, janlhah a thal ana kikapna ho ahilouleh, mipi Meitei government semdoh louna dinga panlah ding dan tohgon ineina ho chu ana kivetsah tan, ahinla tunia thusoh ho chu ivetna hile oath taking a ei Kuki Zo chate lah a jong hi atampen loi ihung hi kit tauvin ahile, jachat aum lheh jengin, hijeh chun Kuki nam sunga mipi thimbang jing jing ahitan, hijeh chun tuletua hi kanam mite hon ahithei ahile, nam lamkai hihen, inam sunga CSO jat chom chom ho lamkai inganse sung laise uva hi ilhasetnau jong hung sang deu deu ding ahi. Tunia ilhaset dan ho, tunia inatoh dan ho ivetna hile chun, ichan ham khat a kipona soh kei ahin, ahinla imasang uva hung lhung ding hi thimpi banga jing jing nalai ahi ti jong hi kaseidoh nomin ahi. Ajeh chu tu chunga hi popular government maimai ahin, imasang uva hung lhung ding general election pa hi ichan geiya pan ihin lah uva, ichan geiya eiho le eiho kikah a boina hung lhung ding ham ti jong hi igel a hile, kimang jal jeng ahin, hijeh chun thil ijakai hi chingthei tah a vai ihom uva, mipin itha ijet uva, igamsung uva hi, hiche tobang avela hung lhun da hen iti uva ahile, mipi ikipat u angai ti hi kaseidoh nomin ahi. Tunia jong Meitei government semdoh ding idei pouvin, ahinla ahung kisemdoh thotho tan. Tua imaban uva kasei ma banga, masanga pat a kana sei ahitan, separate administration idei uva ahile chun, igamsung uva Kuki chate chenna a Meitei government kiti mong mong hi ikoi lou diu ahi, isuhmang diu ahi tia ana kisei ahin. Ahinla hiche ho um vanga imacha tipon ti, hiche ho a kona sum kimu a itiu ahin. Hijeh chun eiho hi sum le pai masanga hi iding ngam pouvin, sum le pai masanga hi ilhasam jiuvin, hijeh chun inam sunga lhisohna jat chom chom hi um ji ahi ti jong hi ihet u angai ti jong hi kaseidoh nom kit in ahi. Tuni chan geiya hi Kuki chate ikhahdoh lou uva, mipi movement pa hi ipatdoh lou uva ahile chun, inam sung u hung boi ding ahi. Tua iboina ho hi imacha hung hi nailou ding ahi. Hiche sanga nasa jo a ihung boi diu, hiche sanga hahsa jo ihin toh nalai diu ahi ti jong hi avela kaphon kit ahi. Hijeh chun thil hi i vet teng le vet sao jep angaiyin, naicha cha i vet nauva ahile, i future diu, i generation diu hi kimu phalou ahi. Hijeh chun thil hi i vet teng le saopi vetna, vaihop ding, thu sei ding, thil bol ding ahi ti jong hi avela ka nam mite ho kahin hetsah kit in ahi. Tunia jong chu gave leu chun hiche video jat chom chom jong ahung umdoh tan, khat ei i chunga i lunghan jeh uva langkhat a pan i lah pau jong hi aphatna khat ahin, ahinla hiche tobanga hi thil phachom dinga pan i lah u le chun boilou ding ahi. Tunia jong chu gave leu chun, Leimakhong langa tahchapa phabep pi in lunghan vetsahna Milong ho counter block abol uve ti jong chu mu ahin, tuni chan geiya Milong ho toh i kiboina uva, Milong hon thinglhanga lampi i kisem thu uva, eiho kihinsona dinga lampi i sem uva ahile engsetna jat chom chom abol uvin, hiche engsetna abolna chung uva chu tahchapa hon jong counter block gate abol khum kit uva ahita chu lamlen ho akhah uvin ahile, nasatah in hiche langa jong hi boina ana um e ti ho jong hi mu ahi kit in ahi. Abana tuni jan hi a ina sei bang uva, Y Khemchand, Yumnam Khemchand hi next CM dingin lhendoh ahitai tia chu ina sei u ahin, tunia jong chu oath taking ho ana neiyin, hiche oath taking bolna a jong hi i nam sung uva MLA ni jong ana jao ve ti jong hi mu ahin, Pu LM Khaute ahin, aban le Pu Ngursanglura ahin, amani jong hiche oath taking na dinga hi aga che lhon e ti ahin, amo che ahi kit pouvin, amani jong hi minister tuh ahiuvin, ani ni lhon a hi minister atuhsah jeh uva chu amani jong hi hita chu present gabol u. Ahinla iga seinom pen u chu, tu le tu a hi mi khenkhat in Meitei government kisemdoh le ipi asetna um ding ham ti hi ahin, ahinla government asemdoh kit uva ahile chun, tuni video a jong chu neocha kana sei tan, government asemdoh uva Kuki chate jong hi amin a Manipur gamsunga eisim tha vang uva chu achan dinga lom ho hi eipeh lou ahi tuni chan geiya. Meitei hon bulletproof gari ahin, galmanchah jat chom chom gamboina tia government jah dinga ana lah ho jouse Kuki chaten tuni chan geiya imacha khatcha jong kithem kha nailou ahi. Kithem jong kithem phalou ahi. Hiche ahi jeh a chu Meitei government vaihopna adih poi, atuma kivaipoh ding ahi tia SAUT kithum ahitan. Ahinla tunia hichea i MLA hovin aga jop kit uva, hiche tobang pan ahin lah uva Meitei government ahung kiform doh kit na ahile chun, tu le tu a Meitei hon asei u chu Kuki le Meitei kikhenna aumpoi, buffer zone aumpoi ti hi amaho panchahna ahin, ahinla eiho Kuki chate dinga ikihinsona khat u le Meitei hon ipi sei u jongle buffer zone i maintain laiseuva chu eiho dinga separate ahitai, physically, mentally, geographically a kikhen ahitai ti hi idinpi uva, vannoi leiset het dinga jong hi phondohna kinei jing ahitan, ahinla tunia eiho hita pan ilah lai uva, SA hin phongdoh a, UT with legislature tia pan hin la hon, buffer zone khokal a, buffer zone sukeh a, hiche tobanga pan ahin lah uva, ikah uva buffer zone umpa ahin lahdoh ngenge uva ahile chun Kuki chate a dinga separate administration ithum u chu Deputy CM ahilouva ahile minister maimai delna a nampin, nampi mipi ijat ham khat in thina kitoh a, ikho iveng ijat ham khat kihal lhadan a hi hung um ding ahin, hijeh chun kanam mite ho khah phat ahitai ti hi avelin kahin phongdoh kit in ahi. Chule President rule um talou ding ahi tia Indian President nun jong President rule lahdohna ho jong lekha ho jong ahin so ahitan, hitia hi lekha ahin so thei uva, central government in tha ahin nei talou ding, state government in tha ahin nei kit na ahile chun, ichan ham khat Kuki chate dinga action hung kila pan kit ding ahi ti jong hi i kigin u angai tai ti jong hi kasei doh nom kit in ahi. Hichea India danpi dungjuia, constitution dungjuia chu Article 356 hiche hi Indian government dungjuia chu Manipur gamsunga ana kikoi ahin, ahinla tunia hi President Murmu, Indian President nu in lahdohna declaration ahilouleh notification ahin bolna a phatecha a ahin sei ahitan, tunia pat a hi i chennau gamsunga kona hi President rule kiladoh ahitai ti hi phatecha a phondohna ahin bol tai ti jong chu mu ahin. Hiche India, Manipur gamsunga Meitei government semdoh theilouna ding ahilouva le Meitei government semna dinga hi Kuki chaten panlah louna dinga jong hi nasatah a KZC ahin, Kuki Inpi Churachandpur ahin, Kuki Inpi Saikul gamkai ahin, amahon jong nasatah a mipi gahna le i nam sunga kitoh theina dinga thuphon ana bol u ahin, ajeh chu Meitei toh gal i hin nei tilouva ana kilhangsap masapen chu ahile, tunia eithat chimit kigo Meitei ho toh hin ama phatchomna ding ngaito a Meitei ho toh chamna hin sem masapen le hung kijop masapen chu achunga action nampi mina kila ding ahi ti hi thuphon ana umsa ahin, hijeh chun hiche oath taking hung um ding ahilouva le CM thah kilheng ding ahitai ti ahung kihetna pat a hi i nam sung uva organization leader jat chom chom in jong amaho letterhead mangcha a hi thusoh ana bol soh kei uva, koiman hiche Meitei government support na ding le semdohna dinga hi i khut i lhun lut lou diu ahi ti a hi nasatah a thupeh ana nei u ahin, hiche keu chu ahipon, KLA, L ho ahiuvin, ahilouva le Kuki Inpi Delhi ahin, Kuki Women, Kuki Human Rights Council in jong hitia chu thupehna ana nei a, apoina poina jong hi thupehna ana nei soh kei u ahin, koitobang hichea khut hin lhunglut a um ahile chun aman mo akipoh ding ahi ti ho chan gei jong hi thusoh kibol a, sap pao ahin, ahilouva le ei pao ahin, ajat jat na hi kibol ahin, ahinla hiche ho nahsah lou hel a, panla i nam sung uva um thotho ahin, Eastern Command langa kona, Eastern Zone langa kona, VV Eastern Zone langa kona jong hitia hi thusoh ahin bol jing u ahin ti chu, form a hoitah a kiform toh chat nauva leader ho masanga dinga Kuki chate Meitei government semdohna dinga panla ho kimoh vet lou ding ahi. Hichea hi Kuki chaten koimachan Meitei government semdohna dinga pan ilah thei lou hel diu ahi tia jong hi khauhtah a thupehna ahin bol u ahin, ahinla tunia hi Kuki chate i kitohna ho ahilouleh i pankhomna ho hi vat jep ham ti jong hi kiseidoh nom ahitai. Ajeh chu hitia hi khat le khat i kikihto uva, ahinla i toh i them pau, i seidoh pau hi i bojui ji lou jeh uva hi, hiche tobang i nam sunga hi lhahsamna um a, i thupeh ho, i thusei ho jong hi koiman i nahsah lou ahi, eiho ti talouva jong central government jeng in jong i thusei ho tua kum thum hung lhing kigo ahitan, hiche sunga jong hi central government henga memorandum ijat i pelut tauvam. Ahinla tuni chan geiya i memorandum pelut ho hi ichan gei hitam ti hi koimachan i khol pouvin, ahilouva le i memorandum peh u hi tuni chan geiya ipi bola lolhing lou ham tia jong hi kiphinna imacha kinei ji lou, kibojui ji lou ahi jeh a hi eiho hi angaina tobanga i um tauvin, tunia jong hi i nam sung uva Meitei government form na a koima jao thei lou ding tia nasatah a gihna i kibol to vang uvin, koimachan i ngailha pouvin, koimachan ijui pouvin, tunia jong hi ivetna hile inam sunga hi thu ngainom umlou tahtah ahilou vaile ei le ei kikah a thuso kibolkhumna dinga jong deium lou tahtah ho jong hi ahung sohdoh tan. Tunia jong chu gave leu chun Pi Nemcha Kipgen in jong oath taking ana bolna ho jong chu kimu ahin, janhi a pat a chu mi tampi hi lunghang ahitan. Ahinla oath taking abol naipoi, imacha confirm ahi naipoi. Pi Nemcha in alah nom, alah nom lou kihechen nailou ahi, ti ahi jeh a chu mipi neocha ana thip ahi, ahinla tunia chu video kichen tah a oath taking abolna, athuseina ho chan gei jong hi hung kitahdoh a, social media jat chom chom a jong hi hung viral ahitah jeh a chu tunia hi Kuki nampi lungsung vang adampoi ti hi mi jousen ihet diu ahin. Chule tunia oath taking abolnauva koi koi jao ham ti hi gave leu hen. Tunia Kuki chaten Meitei government form na dinga, central government hihen, state government hijongle, written assurance eipeh tokah uva, written a proof eipeh louva ahile chun Kuki MLA ho khatcha jong kijao lou ding. Aban le eipeh louna nana uva government ahin semdoh uva hijongle resign kibol ding. Itoh muna kona ngah ding ti hi thulhuhna ana bol uva mipi ana lhep mo ahi. Ahinla tunia hi gave leu chun hichea, a number thumna a Pi Nemcha Kipgen ahin, Pu LM Khaute ahin, Pu Ngulsanglur ahin, amaho thum gajao kit u ahitan. Pi Nemcha hi ahile Deputy CM dinga lhendoh ahitan. Aban le hiche langa hi ivet kitna hile Pu LM Khaute hi minister a ala kit uvin, Pu Ngulsanglur ama hi minister a la kit uvin. Minister a ni ijao uva, deputy a khat ijao uva ahile chun tua hi ivet na hile hiche tunia oath taking bol ho sese mi get lah a mi thum chu Kuki chate ihi kit tauvin. Milong ho hi ni bou ahin, Meitei ho thum ahi kit in. Hita chu eiho hi ivet na hile tua hi atamjo a ihung pan kit u ahi. Pang pouvinge tite atam pen a ihung pang kit tauvin. Pang dinga kigo mama Milong ho mi ni bou jao kit ahitan. Hita hi eijou lhep mo ahin. Eijou lhepna ho jong hi phatetah a study bol uvin lang, hoitetah a kholtoh uvin lang, geltoh chet leu chun eingol bol dan ho hi doh jet jut jeng ahin. Hijeh chun kanam mite ho ngol phat ahitapoi kati nom in ahi. Ipi jeh a eingol bol uve kati ham? Tunia hi eiho deputy eipeh uva ahile, ichangseh uva deputy eipeh kit leu pha ahin. Ahinla hichea Milong ho khat apeh uva, Kukite khat ipeh uva ahile chun, hiche CM pa chun itiham khat na thulhuhna anei ahile jang kei ding, ahilouva ahile deputy tenin thulhuhna khat ahin lah uva, Milong hon thulhuhna khat ahin nei uva, Milong langa deputy pan thulhuhna khat ahin nei a, Kukiten anop louva ahile chun athu chu che lou ding ahi chu. Ahile Kukiten thulhuhna khat nei kit hen lang, Milong ten demna hin nei kit le, hiche chu ache lou ding ahi chu. Athu chu chalha thei lou ding ahi chu. Hijeh a chu tunia jong hi gave leu chun CM amaho kitungdoh ta, Meitei ho kitungdoh ta. Ahile deputy a chu Kuki le Naga koi chu. Kuki le Naga chu akitoh pouve ti hetna sa a ikoi u ahi chu. Hiche chu ipi bola koi ham tile, tua kasei banga chu deputy khat in thusei khat anei ahile, deputy khat in demna abol ahile chun chalha dih lou ding. Deputy khat pa joh chun pan ahin lah kit na khat langa demna ahung chan kit ahile chun chalha lou ding. Hiche chu Milong ho le eiho eijou lhep dan u. Amahon asei u chu chalha jaljal ding. Eihon isei u toh Milong hon asei pau chu chalha thei lou ding. Akitoh lou va ahile chun chalha thei lou ding tina ahi chu. Hiche tobanga chu eijou lhep u. Doh geh gu ahin, ahinla eihon ikisan thotho uvin, tunia oath taking ho iga bol uvin, jat chom chom ihin bol u. Hiche hi lamkai chunga ikinep lai seuva, tunia Meitei ten ichung uva i athah jing diu. Meitei ten Kuki chate ei engbol jing diu ahi. Hijeh chun mipi ho khah phat ahitai ti jong hi avel a kahin sei kit hin tin, tunia i nam sung uva nam johdoh a pang lah a hiche ho thum hi ahiuvin. Pu LM Khaute, Pi Nemcha, Pu Ngulsanglun, amaho se hi tunia Kuki nam johdoh a pangte chu ahitauve ti chu mipin i het diu ahin. Hiche Pu Ngulsanglun gasei leu hen, Hmar ho hi Kuki hilou ham, Kuki ahiuve. Kuki lah a jong hi amaho alui loi hi kit nalai. Vaiphei ti jongle, hiche Pu LM Khaute jong Vaiphei lah a alui loi hi kit. Pi Kipgen, ama jong, Pi Nemcha Kipgen jong hi Kuki hi kit ahi. Akoi chu Kuki hilou ahi i tiu ham. Mi khenkhat in asei le tua hi i kitohmo na ding uva jat jat i sei uvin. Hmar ho jong khuti, Vaiphei ho jong khuti, Kipgen ho jong hiti khuti ti. Kikhenna imacha umlou ahi. Eiho i kikhen gotna na vang uva i kikhen thei pouve. Tunia David thi ki-engbol ho chu Kuki ahi jeh a kibol ahi. Hmar ahi jeh a kithat hilou ahi. Kuki ahi jeh a kithatna, agu bou kichomdoh thei ahi. Athilonga chu atahsa mong mong lah ding um talou, ahalvam uva, achen nel uva, sagu, sa kichen banga chen uva, hichea chu agu bou chu kilo a, hiche chu kivui ahin. Hiche chu Hmar ahin. Ahinla, Hmar mina thi ahipoi, Kuki ahi jeh a thi ahi ti jong hi kaseidoh nom in ahi. Vannoi leiset in Kuki chate ahin pohnat piu ahilouva ahile, Modi in Manipur boina a kum ijat ham khat, lha ijat ham khat genthei ithohnauva jong kam khat jeng jong akeh lou ahin. Ahinla kam ahin kehna numei akeu tol a lam hung kijotsah a, a main point ho kithempeh a, hitia chu deilou bol a hung kibol a, ahung paodohna a numeinu chu tahchanu lam jot chu Vaiphei ahi. Ahinla tunia Pu LM Khaute in ajat chanpi, aphung chanpi, anam chanpi ngailu louva tunia anam ajohdoh kit ahi. Chule Kangpokpi District langa gave kit leu hen, Pi Nemcha Kipgen, ama vaihopna noiya mi ijat ham khat in gentheina atoh, tuni chan geiya gentheina atoh, ahinla hiche ho jouse hi Kuki mina kitoh ahin, ahinla tunia ama jong phalese le MLA lah a jong a senior loi ahitan, politics he mama a khat mi ahin, ahinla hiche politics a alutna ahi, a politics a anam sanga politics ngailu jo a, ana johdoh ahi, ti pa hi. Hiche ho thum, tunia hi, ajat anam gel phalou hela, amaho sum dei jeh a, anam johdoh a pang ho chu, amaho thum hi ahitauvin ahi. Hijeh chun, tuletua Pi Nemcha jong hi, Delhi a um ahin. Hiche Delhi a um jeh a chu, Delhi a nute ho, tahchanu ho se, kisuto kit uva, Pi Nemcha Kipgen umna langa jong hi protest aga bol uvin, nam johdoh a pang, nam Juda tia hi amin vo uva, hitia chu banner ho semin, dharna ana bol uvin, kiphinna ho abol uvin, hitia chu ana lhangsap uve ti ho chan gei jong hi kimu kit ahin, alangkhat a Village Volunteer Eastern Zone hon jong tunia chu press khat ahin bol uvin. Hichea ahin bolnauva hi tunia abol u ahin, koitobang Pi Nemcha that chu lakh 20 pe ding, LM Khaute that chu, Pu LM Khaute that chu lakh 10 pe ding, Pu Ngulsanglur that chu lakh 10 pe ding tia jong hi thusoh ahin bol hel u ahitan. Apohnat dan u chu na. Apohnat dan u chu hiche chan geiya chu apohnat u hin. I gam i nam johdoh a pang chu tha dinga lom ahi ti ho chan gei hi thusoh bol u chu. Aban le anoiya asei be nauva hi, koitobang hichea pan la nom hon, nadei nangai, manchah nadei ahi jongle, kahin pe thei nahiuve ti ho chan gei jong hi asei kit uvin. Ahinla, Nam khat le jat khat kikah a, hiche tobanga thusoh ibol uva ahile chun, khat le khat kivetsetna, khat le khat kitoh tah sang, khat le khat dinkhom tah sanga chu kikah deu deu ding ahin, kei gel dan a vang chu hiche ho tobang ahi ahile chun, ibol ding ahile thipbeh a kibol ding ahin, ahilouva ahile khat le khat kihetthem na dinga hi kitha, kimat, kiti ho hi mihem in hinkho khat bou kinei ahin, kitha pa hi dalhau ti, na, dalhau ti. Ahinla, mipi johdoh a pang ahitah jeh u chun, itobang gotna ipeh diu ham? Hiche gotna ho joh chu kipeu hite. Leiset chunga ihinna kiti hi mihem in khatvei bou leiset chung kichon ahin, ihin sunga le khat bou hinna kinei ahin, hijeh chun hinna kilah ti hi Pathen in jong aphal lou khat ahi jeh chun, hiche tobang ho hi thusoh bol ngai jonga, bol dinga jong kilom lou, bol dinga jong kilom lou, bol jong bol ngai lou ding, ei nam sung khat le nam sung khat a hiche tobang ikibol to vang hi pha akisa poi ti chu neocha kei deidan kaga sei ahin, tunia hi mi ikigoi sang uva, ibol nom ahile, VV Eastern Zone hon nakibol diu chula, thipbeh a nabol diu chula, nahon gihna nabol uva, nagihna ho bon subulhing jou louva, tunia koi itil be kit u ham, koi angol ihol be kit u ham na, hiche ho hi ahithei ahile bol louva pha ahi. Hiche ho hi eiho Christian chate dinga jong chondan kilom lou tah ahi. Ahinla, Meitei toh ihung kiboi lai uva chu, CM pa ivet da lai tah uva chu, hiche tobanga thusoh kibol hen lang, koi tobang Biren that ahilou ahile, Meitei CM khat hin that that chu hijat kapeh ding ahi tile, ipi bola kibol da ding ham na, kibol maithei ahi, apuna kidimset chula, hiche laiya bon kibol louva, tua hi, eiho le eiho kah a hiche tobang ibol uva ahile chun, melse tah ahin, imelma ho kipah pah na ding ibol doh uve kati ahi. Tunia jong hi, gavel le chun social media, WhatsApp ahilou ahile status ho, Meitei ho status ho bang chu hung viral sau sau jing chu. Kuki chaten hiche hiche nasei uvin tua ipi nabol thei diu ham, nangho jong najao uve, buffer zone jong um talou ahi ti ho chan gei, ajat jat video asemna ho jong chu imu diu ahi. Hiche ipohnat uva ahile, ipi bola eiho le eiho chunga action kilah ding igot got jeng u ham? Khat le khat bon tuni chan geiya kitoh thei lou. Eima, eima gamkai bou a tha kinei. Eima chenna sung sese bon tha kinei jou louva, hiche tobang thusoh ikibol khum pa vang hi ahoi poi ti chu neocha kaga sei ahin, tua jong hi, Churachandpur District sunga hi nasatah a security ahat lheh jengin, Center Force ho hi aning aning a hi dimsetna um uvin, gari lhailena jong hi ichan ham khat a asuboi uve ti ho chan gei jong hi mu ahin. Ajeh chu hiche tobang hi government in hetsa anei chu, government in planning aneisa chu, koipa thusei ham khat le scripted hi chu, chu hi script akijih sau, film khat chu akitho ding ahile chun, athusim kijih chai kei a, hiche thusim dungjuia chu acting kibol chu, hiche tobang chu hi bou chu tua jong hi, eiho Kuki chate sunga jong hi politics them ho chun ihet diu ahin. Ahinla, politics hethem lou ho chun, ei, ahi ti jeng te, akhu ti jeng te, iti maithei, ilung u jong dong maithei ahin. Lungdon ding imacha aumpoi. Ijakai hi script kisemsa, hiche ho chu kijui ahi bouve. Ahinla, hiche ho suhtan ding, hiche ho chu alhun louna ding iti uva ahile, tunia mipi kiphin diu, deputy kai tahtah, CM kai tahtah, ahilouleh ipi chu kiform tahtah, ahinla, ichenna sung uva, government ideilou u chu, koi government ham hiche chu isuhmang diu ahi, hiche chu isuhmang lou uva ahile, imasang uva jong hi, hiche sanga genthei hahsatna ho itoh be nalai diu ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Tunia jong chu gave leu chun, Hmar Inpui, hichea hi, Hmar Inpui, Hmarram, Vangai Region tia hi, thusoh khat ahung kibol e. Hiche hi Hmar Inpui ho thusoh dana hung kibol ahin. Ahinla athu chu gasim gasim leu chun, tuni chan geiya hi i sopi Hmar hon jong itiham khat na Hmar Inpui a kona thusoh abol uva hijongle Kuki Zo tia hi aman u hi chu. Kuki Zo tia hi aman u hi chu. Ipi jeh ham tile amahon jong Kuki Zo Council apom chu, KZC apom u chu. Ijeh a chu amahon jong thuchang aman teng ule Kuki Zo tia hi aman u ahin. Ahinla hichea letterhead mangcha a thusoh ahin bolna pauva, thusoh ahin bol u hi gave leu chun Hmar Kuki Zomi tia kisun hi chu. Hichi thuchang mang ho hi koi ho ham ti chu kihechet jeng chu. Hi ahinla amaho hin Hmar ho thusoh dan a hi thusoh ahin bol uvin, achung langa letterhead ho mangcha a thusoh ahin bol uvin ahile, hichi hi adihlou ahi ti chu Hmar Inpui General Headquarter in jong suhthenna ahin bol in, hichi tobanga thusoh kibol hi Hmar Inpui in akihetpi poi. Hichi hi adihlou a thu kisoh ahi bouve. Hichi tobang bol ho hi gotna pe thei a, pe dinga lom ahi ti ho chan gei jong hi asei u hi chu. Ipi, hichi adihlou pa hin ipi asei uvam ti ahile, amahon security na ti chu, Ngulsanglur, Pu Ngulsanglur hi keiho mi ahin, hin tongkha thei pouvin ati. Koi tabang hichea atongkha um ahile, community level a kila ding ahin, hijeh chun koi tabang hichi Pu Ngulsanglur ahin khoikha um ahile, tia chu thusoh ahin bol u chu. Aman na ho hi gave leu chun Hmar Kuki Zo people ti chu hichea jong hi na. Hichi tobang mang hi koi ahi jong kihesoh kei ahin, hijeh chun Hmar Inpui hon jong hichi hi keiho imacha thusoh kabol pouve. General Headquarter in jong kahetpi pouve. Hichea thu hung kisoh hi thusoh dihlou ahi tia jong hi phatetah a hilchetna ho jong ahin bol kit uve ti jong chu mu ahi. Tunia Meitei CM kithah lhen pa hichi Thokchom hin i vetna hile, ama hi Trump abang jeng tan. Trump abang e katina pa chu adang ahipon, Trump jong chu US gamsunga president ahin tetna ahung kaidoh doh a chu ipi pi ham tampi hi sign abol a, rule jat chom chom abol a, tuni chan geiya tariff abol pa hi gamdang dang ho a tax jat chom chom, sum lah lutna dinga tohgon anei pa angah nailou ahin. Hichi tobanga chu tunia Meitei CM dinga i lhendoh pau hin tohgon anei ho hi gave leu chun hichea kona jong hi kicheh tah a het thei uve. Kuki chaten ipi bol a, Meitei government form dohna ding kinom lou ham, Meitei government hung um hen lang hile, Kuki chate engbolna ding, Kuki chate deilou ho jouse, hichi ho chu phatsahna ahin bol ding, thu pass ahin bol ding, hichi chu central government a put up abol bol jeng ding, central government in approve abol teng le i gamsung uva chu action hung kila chet chet ding chu. Hijeh a chu tunia Kuki chaten Meitei government kiform ding hi kideilou. Aban le hichi PR a um sunga hi tohgon nei u hite tia nasatah a ana kilhangsap ahin, ahinla tua hi idei ideilou thu aum tapon, CM thah ahung kilheng tan, hichi CM thah ahung kilheng pa hin amasapen a athum jong hi gave leu chun Meitei te hi ST status a koilut ding. Hichi jeh a kiboi chu la. Gal hung kipatna jong chu hichi hi chu me. Ahivanga tunia aman statement khat asona, ahilou vaile agenda, action lahna dinga agenda khat na akoi pai kit jeng chu. Hichi chu Meitei te lunggel chu. Hichi hi bou chu, hichi kimu jeh a chu government semdoh hi kinom lou ahin. Ahinla tunia hi amaho hin hichi amasapen a point a akoi kit uvin, hichi ho jong hi hung active ding, Meitei ho ST ahung hi ta ahile chun thinglhang gam a jong cheng thei ta ding, i right nu hung kibang ta ding tina hi chu. Hichi teng le chun i gam u kihu jou talou ding. Tunia Meitei hon nasatah a i gam u achu vang uva hi ST ahilou jeh uva chu thinglhang mi tribal ahilou jeh uva chu igamsung u itobanga ducha jongle eilahpeh theilou u ahin, ahinla ST status ahung chan u thei uva, ST a ahung um uva ahile chun i right na hung kibang soh kei tengle chun nomtah a eilahpeh thei u ahi ti ahin, hijeh chun hiche a point masapen a jong hung kikoi kit ahi ti hi iga het theina diu le Meitei government ahung kiform doh ahile chun ichan geiya Kuki chaten gentheina itoh diu ham ti hi ahin, iboi masang uva jong forest reserve, forest protection cheh a nasatah a kiboi ahin, tua jong hi, hichea jong hi a point hi jao kit thotho ahi. Hiche igam ho hi itiham khat na Kuki chate chu ihet diu ahin, gam lentah tah inei uvin, gam lentah a chu in 10, in 20 ho bou isauvin, hitah chu kho kisem ahin. Gam lentah neh ding inei u ahin. Ahinla hiche igam lentah ong ho chu tunia hi reserve forest a hung kiphong ding. Ikhoi jong ikhoi thei talou diu. Igam ahi ti jongleu hen ikhoi theilouna diu. Government rule a ihin pei diu ahin. Hiche ho deilouna ahi. Ichan ham khat na Kuki chaten Meitei government kitosot lou ahin, atuma government semna dinga tohgon ana kinei jing ahin. Hiche teni keu ahipoi, point tampi aume, abona seileu hen saoval ding ahi jeh a chu adang ho hi ana sim jeng u hitin, ana hethem jeng u hitin, Kuki chaten government atuma ikivaipoh lou u aboina hiche ahitai. Meitei government a ijop kit uva, inunglut kit uva ahile chun poster ina tah bang uva chu angol lah a jong special mong mong kihi, angol chungnung ihi tauve. Tunia Meitei government form dinga panla ho jong chu angol lah a jong angol chungnung, angol dihset ho ahiuve ti pa hi ihetthemna diuva iga phon u ahin. Ti hiche chan chu ana sei u hitin, phat jong hung geisang tan. Tuni Kuki News hin ve jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen. Chapa, chapa, Kuki chapa.